Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Александр Бикузин. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Тудӟем ву чигна. МЧС ивортэмъя, туннэ 60 котыр юртъёсы ву пыремын на, нош Эграын тудвулэсь ыштонъёсты лыдъяло ини. Нимысьтыз комиссия ву пырем коркаосты эскере. Дышетон удысэ выль кун стандартъёс пыро. Соослэн улонэ пыӵамзы сярысь вераськон мынӥз анай кыллы дышетонъя калыккуспо научно-практической конференциын. Кылбурчиос трос, нош трос-а ужъёссэс тодӥсьёс? Та югдурез тупатыны малпаз «Удмурт кенеш» огазеяськон. Ижкарын кылбурчиосын но лыдӟисьёсын пумиськон ортчиз. Туннэ Россия парламентаризмлэн нуналэз. Оштолэзьлэн 27-тӥ нуналэз юнме шорысь быръемын ӧй вал. 110 ар талэсь азьло, 1906-тӥ арын, та нуналэ Россия империысь Кун Дума ужаны кутскиз. Туннэ Россия Федерациын парламент федерал ӧтчам. Солэн озьы ик кык палатаез: Федераци Кенеш но Кун Дума. Нош Удмуртиын кат кылдытъясьёс — Кун Кенеш. 1995-тӥ арын со воштӥз Вылӥ Кенешез. 26-тӥ южтолэзе нырысетӥ ӧтчамез быръемын вал. Удмурт парламентысь депутатъёслы ӧнер нуналэнызы ӟечкылан ыстӥзы Валентина Матвиенко но Сергей Нарышкин. 19-тӥ числое Санкт-Петербургын люкамын луозы ваньмыз парламентариос, соос пӧлын луомы и ми но, представлять каром асьме элькунэз. И, конечно, отчы лыктоз президент Российской Федерации. Со, конечно, юн значимый событие, потому что туннэ депутатъёс разный уровеньын тыршисько, чтобы мед луоз стабильность шуыса асьме государствоын, и со бордысен али ужало ваньмыз. Сюресъёсты тупатъян-выльдон ужъёс азьланьтӥсько. Туннэ сюресчиос Ижкарысь Пушкинской урамысь гопъёссэ ӵошкатон борды басьтӥськизы. 9-тӥ куартолэзе отын Быдӟым Вормонлы сӥзем ужрадъёс ортчозы, нош со дырозь праздниклы дасяськонъёс. Отчыозь ваньзэ тупатъяно-выльдоно. Туннэ элькунысь сюрес возёсъя но транспортъя министр Виктор Вахромеев журналистъёсты сюрес лэсьтон удысын туэлы чаклам ужпумъёсын тодматӥз. Туэ элькунамы сюрес лэсьтон-выльдонлы федерал бюджетысь 1 миллиард манетлэсь ятыр коньдон вуоз. Со вӧзы ватсаськоз на элькун коньдэтысь. Нош ужаны вань ма бордын, пусйиз министр. Толалтэ куазь ялан вошъяськыса улэмен сюресъёс уродмизы. Туннэ ямочной шуиськись ремонт гинэ нуиське на. Угось асфальт вӧлдон понна 10 градус шуныт луыны кулэ. Уйёсы но шуныт кариськиз ке, сюресъёсты тупатъян уен-нуналэн мыноз. Тудӟем ву чигна. МЧС ивортэмъя, туннэ 60 котыр юртъёсы ву пыремын на, нош Эграын тудвулэсь ыштонъёсты лыдъяло ни. Нимысьтыз комиссия ву пырем коркаосты эскере. Балезиноын но шокчыны быгато ини. Кыӵе сюлмаськонъёсын улӥз ву ӝутскон интыосысь калык но кыӵе ужъёс нуисько та нуналъёсы, тодӥз Юргис Алексеев. Бускельёс Галина Петровна но Эмилия Алексеевна капчиен шокчизы шуыны луоз, ву кошкыны кутскиз. Кӧня ке нунал талэсь азьвыл гинэ урамъёстӥ пыжъёсын уяло вал. Татын улӥсьёслы бадӟым юрттэт сётӥзы спасательёс. Асьме ӧнерчиосын артэ Волжской центрысь но бригада тыршиз. Они вот это на силу делали, заходить, выходить. Мы же не могли выходить. Приносят и воду приносят, спрашивают, что-то вам помочь, нет. Я таких людей первый раз вижу, честное слово. Да, да. Да, да. Очень это самое. Это не то, что это не это самое, а спрашивают так культурно, ведь воды-то вот так вот им ходить здесь. И спрашивают, я удивилась даже. Балезиноын шуэрес учыр ялэмын вал 18-тӥ оштолэзе. Соку посёлокысь 120 коркаосы ву пыриз. Туннэ ӝыныез но ӧвӧл ни. Югдур часлы быдэ воштӥське, шуо ӧнерчиос. Арня пумын Балезиноын шуэрес учыр сярысь пуктэтлэн кулэлыкез уз луы ни. Нош Эгра посёлокын та нуналъёсы ву тудӟонлэсь бервылъёссэ эскеро ни. Ёросын куинь комиссия кылдытэмын, ӧнерчиос коркась корка ветло, ыштонъёсты лыдъяло. Акты оформить каром и келялом со документъёсты города Ижевске. И туж ик малпаськом, ну и куром, конечно, ми, чтобы соослы кыӵе ке но мед луоз возмещение. Матысь нуналъёсы ӧнерчиос ву тудӟонэн герӟаськем шугъяськонъёсын пумиськем вань калык доры вуылозы. Ву быдэсак кошкиз ке, таӵе ик уж борды басьтӥськозы Балезиноын но. Юргис Алексеев, Светлана Буланова, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Сизьыметӥ арзэ дышетон удысэ выль кун стандартъёс пыро. Соослэн куронъёссы но улонэ пыӵамзы сярысь вераськон мынӥз трос кылъемлыко улосын анай кыллы дышетон тямысэтӥез калыккуспо научно-практической конференциын. Солэн ужаз пыриськизы покчи классъем но шоръёзо школаосысь дышетӥсьёс. Соос пӧлын вал Светлана Добрякова но. Выль кун стандартъёсты дышетон но пыӵатон вамышен-вамышен мынэ. Нырысетӥ классысен кутскыса пиналъёс туэ витетӥ классозь вуизы ини. Соин валче школа улонын но вӧлмо электрон учебникъёс, дышетон пособиос. Кемалась ик ӧвӧл электрон амалэн поттэмын дышетӥсьёслы пособие. Нимаське со федерал кун стандартлэн куронъёсызъя покчи ёзо школаын удмурт кылъя но литература лыдӟиськонъя чаклам уж емышъёсты дунъянын выль амалъёс. ФГОСъя пиналъёс нырысетӥ классысен ини асьсэлэсь ужзэс дунъяны дышетско. Нырысетӥ классэз тани мон верало, мынам туэ нырысетӥ класс ке, ми кутӥськом вож, горд, ӵуж буёлъёсты. И вот соос карандашен асьсэлы сыӵе оценкаос пуктыло ини. И вот соос валэктыны быгато ини, малы соос сыӵе отметка пуктӥзы асьсэлы, кыӵе соослэн янгышъёссы. Нош шор но бадӟым классъёсын дышетскисьёс удмурт литературая урокъёсын произведениосты эскерыку асьсэлэсь малпанзэс будэтыны кулэ ини. Автор герӟаське лыдӟисен, и соослэн ваче веран кылдэ диалог амалэн. Кызьы йылпумъяз беросэз, шуомы, писатель, нош кызьы йылпумъясал сое лыдӟись, кыӵе мылкыд солэн кылдӥз, кыӵе малпанъёсыз кылдӥзы йыраз. Ӧй ке луысал Красильников, яке номыр но сое ӧй ке гожтысал «Арлан кутскон» романзэ но, шуомы, веросъёссэ но. Вот со юанлы пинал мед валэктон шедьтоз, а дышетӥсь валэктыны кулэ. Вань со произведениос, кудъёссэ дышетӥськом урокъёсын, со огъя узырмытэ удмурт культураез. Соин валче учебникъёс но выль сямен пото. Витетӥ, куатетӥ, сизьыметӥ классъёслы учебникъёс вань ини, дасясько соослэн электрон вариантъёссы. Нош тямысэтӥ, укмысэтӥ классъёслы дасямын, но поттэмын ӧвӧл ай. Выль стандартъя пиналъёслы тани учебникъёс поттӥсько озьы, чтобы соос асьсэлы тодон-валан шедьтыны мед быгатозы, асьсэос мед утчаськозы. Калык куспо научно-практической конференциын та вал ӧжытэз гинэ, мар сярысь мынӥз вераськон. Пӧртэм секциос, подсекциос, мастер-классъёс дышетӥсьёслэсь тодон-валанъёссэс узырмытӥзы. Ӵуказе конференция ужзэ азьланьтоз Шаркан ёросысь Ляльшур школаын. Светлана Добрякова, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Эгра ёросын тужгес но кулэ луись 11 профессиос быръемын. Соос пӧлын бухгалтер, слесарь, парикмахер, токарь но мукет. Калыкез ужен тӥянъя центр кулэяськисьёсты куинь категорилы люкыса выль ӧнерлы дышетыны быгатэ. Нырысь ик ужасьтэм калыклы, кудӥз сылэ милям учётын и зарегистрироваться кариськемын как безработный луыса. Собере ми услуга карыны быгатӥськом кышноослы, кудӥз воспитывать каро 3 арес тырмытозь нылпиоссэс. И куиньметӥ пӧртэм категориялы ми кариськом оказывать услуга пенсионеръёслы. Кемалась ик ӧвӧл ёросысь калыкез ужен тӥянъя центр пыр 13 нылкышноос Эграысь политехнической техникуме пӧраськисьлы дышетскыны келямын. Нош огъя пӧртэм ӧнер басьтӥзы ини 25 адями, но уж шедьтыны быгато 70 процентэз гинэ. Мугъёс пӧртэмесь: вакансиос ичи яке ӝогак интыяськыны уг быгато. Но дышетэмзы бере центрысь ӧнерчиос куинь толэзь ӵоже соосты эскеро, чаклало на. Кылбурчиос асьмелэн трос, нош трос-а соослэсь ужъёссэс тодӥсьёс? Таниськытэк верано ке, ӧвӧл. Та югдурез тупатыны малпаз «Удмурт кенеш» огазеяськон. Ижкарын кылбурчиосын но лыдӟисьёсын «Эксэй ӝыт» нимо пумиськон ортчиз. Инмын гумась зарезьёсы я сюлэмын монэ кылӥд ни-а? Та кылъёсы ай кесёзы буйгатскондэ быдэсак, Лилия. Сергей Матвеевлэн кӧня ке кылын гожтэм чуръёсыз быгато вырӟытыны сюлэмсиосты. Со бордын ик кылбуретлэн кужымез. «Удмурт кенеш» огазеяськонлэн радъям «Эксэй ӝыт» ужрадэ люкаськемъёс ас вылазы шӧдӥзы кылбуръёслэсь мылкыдъёсты бугыртыны быгатэм-зэс. Мон лыктыкум туж малпаса лыктӥ, мар бен сыӵе туннэ луоз али, кыӵе ӝыт луоз «Эксэй ӝыт» бере. И мон действительно валасько асме «Эксэй ӝытэ» сюриз шуыса, малы ке шуоно. Ну, действительно, та поэтъёсты но трос ведь ум кылӥське ла. А дорын лыдӟыса, со сыӵе мур сюлме уг пыра, куке кылӥськод соосыз улэпын, асьсэос лыдӟо асьсэлэсь кылбуръёссэс, со туж зол сюлме пыре. Тон малпад, кортнало ай монэ, пертчонтэм думыло мугорме, янгышад, мон луи кужмогес, мон луи бурдолэсь эркынгес. Таӵе ӝытъёслэн кулэлыксы омырын азьвыл ик лоба ни вал. Кылбурчилэн лыдӟисьёсыныз ваче син пумиськонъёс кемалась уг ни радъясько. Ӝыт возьматӥз солэсь дунлыксэ гожъясьёс но кылзӥсьёс понна но. Милемлы, наверно, тоже кулэ таӵе ӝытъёс, ог-огеныз вераськон, адямиослэсь тодоно, мар соослы кулэгес кадь, кыӵе темалыгес гожъяськоно, шуод-а, мар-а. Таӵе пумиськонъёс бурдъяло, выль творческой мылкыдъёсты ӝуто. Поэзилы сӥзем ужрадъёсын кылбуръёсты кылзэм сяна, авторъёс люкаськемъёсын ӵош малпаськизы удмурт кылбуретлэн улонамы интыез сярысь, поэзилэн адямилэсь малпанъёссэ чылкытатыны быгатӥсь кужымез сярысь. Асьмеос дышемын шоуослы, дышемын кыӵе ке но шулдыръяськонъёслы, а вот куке ганяк кариськыны, кытын асьмеос быгатӥськом луыны огшоры адямиос, просто не кыӵе ке но радио или телеведущий, шуом ведь, кизили, а уже огшоры адями, аслад компанияд, кытын тонэ ваньзы тодо, тон но тодӥськод, но со дыре ик тодматскыны ещё выльысен ог-огенымы. Эксэй ӝыт ужрадлэн нимыз сярысь юалляськонъёслы валэктон сётӥз нуисез, Удмурт театрысь егит артист Максим Князев. Вань «Вечерний Ургант», вань «Вечер с Андреем Малаховым», но малпаськом. Мынам фамилия Князев. Тодматскиськом, мынам нимы Максим, нош фамилия мынам Князев. Малы ӧвӧл кулэ лэсьтыны эксэй ӝыт? Шуныт пумиськонэз узырмытӥз крезьгуро люкетэз. Светлана Белых, Александр Катков, Наталья Буранова но Геннадий Бекманов ӝытлы яркыт йылпумъян лэсьтӥзы. Люкиськыны выльысь пумиськонъёс понна. Светлана Кибардина, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Элькунысь мунё театр егит актёръёсты утча. Туннэ театрын нырысетӥез учкон дунъян ужрад ортчиз. Мунёосты улӟытыны мылкыд карисьёслэсь быгатонлыкъёссэс кема аръёс ӵоже ужам мэтръёс дунъязы. Выль тусбуйёсты утчан улонлэн куронэз, шуо театрын. Та дырлы группаысь тросэзлы актёръёслы 50 арес котыр ини. Солы луыса, матысь дыре мунёосын ужаны быгатӥсь ӧнерчиос татын одно кулэ луозы. Али кылзӥськонэ лыктэм егитъёс пӧлысь вить-куать тужгес устооссэ быръёзы. Азьланяз соос Россиысь одӥгаз вузын заочной амалъя дышетскозы, со вакытэ ик Ижкарысь мунё театрын ужалозы. Пусъёмы, актёр луыны мылкыд карисьёс понна эшшо одӥг учкон дунъян ужрад чакламын на толэзь ортчыса, 27-тӥ куартолэзе. Сцена вылэ потозы, вералозы, проза лыдъёзы, басня лыдъёзы, кылбур вералозы, ведь дышетэм кылбурзэс вералозы, кырӟан одно ик кулэ, малы ке шуоно, артист луон адямилы кулэ кылыны. Сётэмын на ещё одӥг, ми учкиськом прослушиваниын, кызьы быгатоз адями мунё пыр вераськыны, ну, оживление предмета ӟуч сямен шуыса. Актёр со профессия гинэ ӧвӧл, со улон шоры учкон. Сыӵе малпанэз азинтыса, «Балаганчик» театр студиысь актёръёс арлы быдэ выль, мур пуштросо ужъёссэс кылдыто. Соос пӧлысь одӥгез пусйымонэз тодосчилэн Владимир Владыкинлэн удмурт мифъёсызлы сӥзем «Священная книга» поэмаезъя кылдытэмын. Палэнысен учкисьёслы та чиборъё сурет чылкак валантэм потоз. Нош «Балаганчик» театрлэн студиез понна со инӟы кадь дуно. Та декорациосты кылдытон бордын тыршиз Максим Пайп художник. Озьы со Владимир Владыкинлэн «Священная книга» поэмаезъя пуктэм спектакльлы туссэ кузьмаз шуыны луоз. О, маленький человек, который стал великим и всемогущим. Бадӟым лыдӟет яке ӟуч кылын «Священная книга» удмуртъёслэн мур пуштросо мифъёссылы сӥзем чеберлыко спектакль нылпиос понна дасямын. Валтӥсь геройёсыз кык кузя гинэ: пиосмурт но нылмурт. Но ӵапак соос учкисьёсты улонлэн радлыкеныз тодмато. Сцена вылын ог вакытэ ӟуч но, удмурт но кыл чузъяське. Всем нашлось место в этой книге великой мудрости, которая пишется всеми и читается тоже всеми. А называется она просто «Улон-вылон». Жизнь. Ӟуч нылаш Татьяна Щапова Ижкарысь мунё театрысь егит актриса. «Балаганчик» студие школаын дышетскыкуз но мылокыдо пыриськылӥз. Студиын малпанъёслы, быгатонлыкъёслы вӧлскыны чыпетъёс ӧвӧл, лэсьтӥськод сое, мар сюлэмыд куре, шуэ. Ӵапак Танялэн йыраз удмурт мифъёслы сӥзем спектакль пуктыны малпан кылдэм. Мне нравится удмуртский язык, как он звучит, как-то так для меня волшебно. И так как это мифы, то как раз это что-то из древности, наши древние корни просыпаются. Вот. Так что это очень обогатило спектакль. Танялэн верам кылъёсыныз соглаш вӧзысьтыз удмурт пиосмурт Михаил Бегишев но. Со школаын пиналъёс понна театральной студия нуэ. Озьы ик «Балаганчиклэн» ужаз но мылокыдо пыриське. Пӧртэм жанръёсъя ужась театръёс Ижкарын ичи, соосты азинтыны кулэ, шуэ. Таиз театр пӧрмемын, наверно, кыӵе ке но ӟучъёс сямен энтузиастъёс, та мар-а, кыӵе ке но, знаешь, вот именно куке вань мылкыд, куке со пӧзе, куаш, куаш, да. куке вань мылкыд, и главное, вань мар вераны калыклы, и сое потэ верам, и пока ваньмыз со вань, пока со пӧсь, пока со бульыртэ, сое кисьтыны кулэ. «Балаганчик» театр студиын быдэ вуэм актёръёс сяна асьсэлэсь малпанъёссэс, улон шоры учкемзэс возьматыны быгато покчиос но. Уго студия нырысь ик школаын дышетскисьёсты актёр луыны но асьсэды сцена вылын шонер возьыны дышетон понна кылдӥз. Пусъёмы, туэ «Балаганчиклы» 25 ар тырме. Анастасия Тутаева, Пётр Пушкин, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таин ваньмыз, ӟеч луэ.